Smith. A'r hediad syth lawr ganol y car gan Scott Lloyd. Mae'r gefnogaeth gydag e. O, oh, hyfryd, hyfryd, hyfryd. Mas i'r canol o'r Joe Roberts. O, oh, wy'n mynd gwybod beth sydd wedi digwydd i Sir Gar ar ddechrau'r ail hanner yma, ond mae'r ddoi gais yna cystal ag y gwelwch chi ar unrhyw gar rygbi rwle yn y byd. Dyw e ddim yn ordd weid. Gwyliwch ar y rhwygiad yma lawr ganol y ca gan Scott Lloyd ar ei ysgwydd e, yn dod o bell, Joe Roberts, a dod neb am roi llaw na gewin hyd yn oed ar y canolwr. Dyna chi gais. Y trosiad wedi llwyddo hefyd. Ac mae Coleg Sir Gar gyda dau drosgais yn ôl o fewn un sgôr. Scott Lloyd yn amseru bas. Dyna feddylid fod wedi digwydd yn yr hanner cyntaf. Dyna mae'n siŵr gen i yn athuros Evans i ddweud.